Yang ini kelihatan? Hah? Ini jantan nih, besar sekali. Ini umurnya bisa 25 sampai ya 25 tahun, 20 sampai 25 tahun nih. Jantannya besar sekali. Sementara yang betina ini relatif muda ya. Ini masih remaja. Mungkin 12 sampai 15 tahun umurnya. Jadi ini mereka sedang kawin ya. Jadi bisa kelihat di sini. Nanti lebih detailnya bisa dilihat di video, tapi ini sebagai gambaran gambarnya ya. Jadi oke. Nah, ini jantan dewasa nih, dewasa sekali. Dan ini betina yang remaja. Jadi yang jantan ini hampir 2 kali lipatnya si betina. Di hutan alam sebenarnya orang hutan kalau sedang kawin itu bisa mereka bersama, jantan dan betina bisa selama 1 atau 2 minggu. Kemudian sehari mereka melakukan beberapa kali hubungan perkawinannya, bisa lebih dari 10 kali. Dan dia akan bersama terus menerus karena faktanya mungkin di hutan alam, apalagi kawasan seperti ini, si jantan ini menemukan betina belum tentu mudah. Jadi begitu jantan menemu betina, betina yang tidak bawa anak, itu akan dikawal terus oleh si jantan dan akan melakukan perkawinan beberapa kali. Pada umur berapa sih orangutan kawin? Biasanya orangutan dia mulai mandiri atau lepas dari ibunya itu sekitar berumur 6 tahun. Kemudian pada umur antara 10 sampai 12 tahun orangutan mulai melakukan hubungan seksual ya, atau perkawinan. Jadi perkawinan di orangutan itu biasanya dimulai saat orangutan umur 12 tahun ke atas ya, artinya saat orang utan menginjak dewasa. Dan hubungan perkawinan ini jarang sekali bisa direkam seperti saat ini ya. Di sini sebetulnya orang utan jantan dewasa, mungkin orang utan ini lebih umurnya lebih dari 25 tahun, tetapi yang jantan khususnya, tetapi yang betina ini masih menginjak dewasa ya, dari remaja mungkin umurnya sekitar 12-15 tahun. Dari kondisi tubuh juga terlihat bahwa betina jauh lebih kecil ketimbang jantan, bahkan jantan ini 2 kali lipat besarnya dari betina. Jadi memang ini nampaknya jantan dewasa yang umurnya sudah relatif tua ketemu dengan betina yang masih remaja. Jadi bisa terlihat di dalam video itu bagaimana kondisi
terjadinya perkawinan antara jantan dan betina orang-orang.